Afioga o le autu lea i lenei taeao lo matou Tama. O a lava mea e tutupu i o matou olaga lo matou Atua, ua uma ona e faataatia le alafua, ua uma ona e faataatia lau upu Tama. O i matou te tilotilo ma o matou vaavaai ai lo matou Atua, e taitaiina ai matou lo matou Tama. Viia lou agalelei i lenei taeao. Faamanuina oe lo matou Atua. Toa o a mea e faalavelave lo matou olaga, ua na o lau afio lo matou Tama, matou te o atu i ai. Malaga le maliu ma le oti o a mea o lo o tutupu mai, ua na o lau afio e te umauina o matou ola. Faafetai i lenei taeao. Tama ma nai tina matua aemaise o le alafai mai o lou nuu. Ua matou omai matou te faalogologo i lau upu Tama, agalelei lau afio i lenei taeao. Manuia si o matou Tama o tu foi i lau upu Tama i lenei taeao. Manuia le Alii e le matutua i lenei taeao, agalelei oe lo matou Tama. Aua ne i faatagaina se mea e faapena ona tautala ai lo matou Atua, ua na o upu e tonu ma moni ma faamaoni e te finagalo i ai i lenei taeao. Faafetai lou agalelei o ai foi o taitai mai i lenei taeao, faapena ona faaulufale lau afio o le upu i lona loto. Agalelei lau afio lo matou Tama, ia foi le viiga ia te oe lo matou Atua. Amene ma amene. Ave sa taulaga pati i lou Atua i lenei taeao. Toe ave sau taulaga pati i lou Atua i lenei taeao, a o faapena ona o atu le faafetai mo le aufaipese i lenei taeao. Haleluia. Ua tatou feiloai i luma o nuu ae le o tua o nuu. Ua tatou feiloai i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia i le agalelei o le Atua i lenei taeao. Fa I le I le tusi lena galuega, faapena ona tatou tilotilo i lenei taeao e maua ai se manatu. Manaia lea na oo i ai le faamanatuga i lenei vaega o le taeao. Ae tatou tilotilo ma tatou vaavaai ma tulaga sa faapena ona i ai lo tatou Alii Faaola Iesu Keriso o i ai i le lalolagi. Amene. O i ina e faapena ona taula i ai se lagona po o se manatu i lenei vaega o le taeao. Tatou tilotilo i ai i le faamaoni ma le alofa ma le agalelei o le Atua. Faapena ona faitau mai le fuaiupu muamua se i faamolemole. Se i oo i le fuaiupu e 5. Teofiloi, na ou tusi le uluai tala i mea uma lava na amata ona faia e Iesu ma aoao atu, e oo i le aso na aveina ae ai o ia, ina ua uma ona ia poloai atu e ala i le Agaga Paia i le au aposetolo e na filifilia e ia. Ua mavae lona tiga, ona ia faailoa atu ai lea o ia e ia lava ia te i latou ua toe soifua mai, ua faamaonia i faailoga e tele, e 40 po ua iloa ai o ia e i latou. Ma na fetalai atu i se mea i le Malo o le Atua. Sa faatasi o ia ma i latou, ona fetalai atu lea o ia ia te i latou, ia le tuua Ierusalema, a ia faatali i le mea na folafolaina e le Tama, ua outou faalogo ai ia te au. Aua na papatiso lava Ioane i le vai, a o outou, e papatisoina outou i le Agaga Paia, e le tele ni aso e va ai. Amene. Tala malamalama ma tulaga tatou tilotilo i ai i le soifua o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Faapena ona toe aumai lenei taeao seia o tatou vaavaai ai, a o tatou folau i le folauga o lo o tatou i ai. Le faamaoni o le agalelei ma le alofa o le Atua, na faapena ona ia aumaia ai lona atalii e toatasi. Na faapena ona ia faia ai le faaolataga mo i tatou. Ae fai mai le molimau a le aposetolo o Paulo, i le tulaga sa faapena ona i ai Iesu i le lalolagi. Sa ia faia galuega laveai, le tele ma le anoanoai o mea sa faapena ona ia faia. Sa faapena ona ia talai i tagata. Sa ia faamalolo ma vaega uma lava sa faapena ona faia e lo tatou Alii o Iesu Keriso. A o le matagofie ia o le fuaiupu e 4. Fai mai le fuaiupu e 4, Aua ne i tuua Ierusalema. O le mafuaaga lena na faapena ona matua nanau lo tatou Alii o Iesu Keriso e tau atu i tagata ma faapea atu i ai ia i latou le ausoo, na faailoa i ai Iesu i le 40 po. 40 days, a faapena ua uma le maliu o Iesu Keriso, ua faapena ona faailoa i tagata, ma ia faapea atu i ai, fai atu i ai, tatou feiloai i Kalilaia. Amene. A o le naunautaiga lena o Iesu, ina ia tau atu i ai, wait until the Holy Spirit is coming. Amen. Wait until. Fai mai, faatali ai. Faatali Ierusalema se i papatisoina i le Agaga Paia. E te iloa oe, e i ai se mea matagofie sa faapena ona nanau i ai Iesu. O le matagofie ia o le nanau e Iesu ina ia faapena ona fai atu i ona soo, aua ne i tuua Ierusalema, se i papatisoina outou. E i ai ni nai aso e va ai, e i ai ni nai aso tou te faatalitali ai. O le matagofie lena o le galuega a le Atua. Na faapena ona faailoa mai. Ou te faapea atu foi ia te oe, o le fesoasoani na aumai, lea na taua e Iesu Keriso, ou te tau ia te oe, e le o se mea faatoa tupu, e le o se mea fou i le feagaiga fou. Amene. Na tupu mai ai le feagaiga tuai. Mai ina ua uma ona tuufaatasia ma tuuvaevaeina e le Atua le lagi ma le lalolagi, ua faaleleia mea uma i le mataupu lena muamua. Ae oo mai le mataupu e lua i le fuaiupu e 18, faitau mai faamolemole. I le Kenese lena lona mataupu e lua, a o le fuaiupu e 18 lena na taua ai e le Atua. O le Atua e ana upu ia. Ua fetalai mai foi Ieova le Atua, E le lelei na toatasi o le tagata, ou te faia sona fesoasoani e faatatau ma ia. Amene. Fai mai le Atua e tatau ona fai se fesoasoani. Aisea? La e silasila atu le Atua ia Atamu, e manaomia e Atamu le fesoasoani. Amene. Lona uiga la o le fesoasoani na aumai e le Atua, e le o se mea faatoa tupu nei i le feagaiga fou. E le o se mea faatoa tupu i le taimi na sau ai Iesu. Na tupu ai le feagaiga tuai. Fai mai ua silasila atu le Atua ia Atamu. Fai mai la ia, e le tatau ona toatasi. E le tatau ona toatasi. It's not to be alone, the man. We need to be a helper. E manaomia le fesoasoani. O ai le fesoasoani na ave i ai? O Atamu. Atamu ma Eva. Na ave i ai e le Atua le fesoasoani ia Atamu. O Eva lea na ave e fesoasoani i ai. Amene. O le fesoasoani lena na faia e le Atua. Hallelujah. Praise the Lord. Na oo mai la ia i le feagaiga fou, fai mai ua afio mai Iesu i le lalolagi. Ua ia faia mea uma na finagalo ai lona Tama. O a mea uma na finagalo ai lona Tama? O le faamalolo i mai, o le talai i tagata e faapena ona manaomia le fesoasoani. Ae ou te tau ia te oe, e 30 tausaga, 30 years, Jesus was at home. Amene. Sa faapena ona nofo i totonu o lona aiga. Sa faapena ona vaai lona tina ina ua maliu lona tama. E maliu lava le tama o Iesu o laitiiti. Amene. Hallelujah, praise the Lord. Faapena ona vaaia totonu o lona aiga. I le 3 o tausaga, 33 tausaga o Iesu, fai mai o le 3 tausaga, sa faapena ona alu e fai le ministry. A o le 12 tausaga o Iesu, fai mai na o ai i le tusiga igoa, ua toe foi mai, vaai atu ona matua, e le o sau ai Iesu. Amene. Ae ou te tau ia te oe, mai le taimi na fanau mai ai Iesu, seia oo i lona matua ma mea uma, sa faapena ona tulimatai ia le vaai a Maria lona tina. Sa tilotilo pea lona tina, a o faapena ona tuputupu ae lana tama. Ma mea na faailoa mai e le Agaga Paia o le Atua. Mai o le a to oe, o le to i le Agaga Paia. Te iloa oe, e le i faapea, e le i faapea na uma loa le aso lena, galo ia Maria tala ia, fai mai na manatua pea, na manatua pea e le tina faapena ona ia lagonaina le pai mai o le Agaga Paia o le Atua. That's only the Holy Spirit. Ou te tau ia te oe, a o e nofo mai i le taeao lenei, e te manaomia le Agaga Paia o le Atua. That's all we need. We need the Holy Spirit. Jesus said, He is our helper. O ia o le fesoasoani. Amene. Fesoasoani ia te oe ma au. Tau ia te oe. Eseese lava auala e sau ai le Atua. Amene. Le la tatou oo atu i ai. E pule le Atua. O le tala lena a Iesu lea na fai i i. Fai mai, o mea na tou te fia iloa, tuu i le Atua, e pule aoao le Atua. That's all the authority, God's the authority, not you, not I. Na o le pule aoao a le Atua e faapena ona fai ai mea tatou te tilotilo mo tatou vaai. E lelei le Atua i taimi uma lava. Amene. I taimi uma lava, e lelei le Atua. God is good all the time, all the time. God is favor. God is good. Amene. E lelei lena o le Atua. Aisea? A lea ua mafai ona tatou omai i lenei taeao. O le lelei lena ma le matagofie o le Atua. Ua tuu le mea pei ona faalogo i lenei taeao. E i ai se mea sa e, lea na, na saunoa i ai le MC. E i ai se mea sa faapena ona tuu e te alu i ai, a o lea ua manumalo le Agaga Paia ia te oe, e te sau lenei taeao, se i e faalogologo i lana upu. Just only the Holy Spirit. Amene. Jesus say, He is our comforter. He is our counselor. He is our helper. O ia o le fesoasoani, o ia o le faufautua, o ia e agalelei, o ia e alofa. Le tele ma le faamaoni o le alofa o le Atua. Po o fea aga tatou i ai, ae na faapena ona faapalepale lava le Atua ma lona agalelei ma lona faamaoni. Lea silasila atu lo tatou Atua fai mai e manaomia e Atamu le fesoasoani, lea na fai ai Eva. Ae ou te tau ia te oe, o le faamaoni lena o le Atua, lona agalelei ma lona faamaoni. Kau mai le fuaiupu e 6, faamolemole lava, faitau tusi. Tusi aga galuega. Ua potopoto i latou, ona latou fesili ai lea ia te ia, ua faapea mai, Le Alii e, o ona pō nei ea e te toe fuata'i mai ai le Malo iā Isaraelu? Amene. Fai mai o la ua potopoto. O le a taumafai Iesu e momoli atu. Don't leave Jerusalem until when baptized the Holy Spirit. Aua ne i tuua Ierusalema se i baptisoina outou, se i maua e outou le mana. Amene. Se i maua e outou le fesoasoani. A lea ua fesili, fai mai, o afea e toe fuataina mai ai? Iesu, o afea e toe fuatai mai? A o le manaia o le tali a Iesu i ina. Fai mai, kou te le iloa le taimi. Kou te fio e tilotilo i le aso. Kou te fio e tilotilo i le masina. Amene. Jesus say to them, it is not for you to know the time or the date the Father has set up by his own authority. Amene. Mai e pule le Atua. E seki lava e le Atua ana ia polokalame. Tatou e fia faaaoga le mafaufau. Amene. Le fesili le aualii, o le tali lena na tali ai Iesu. Ae vaai ai i le taimi ma le aso, masina ma le tausaga, e te fiu e faavasega mea na. Se i tatou tilotilo la i ai i le taimi na fetalai atu ai le Atua ia Mose. Mose, aveese mai lou nuu. O ai na na ia i le mea na? O le agaga o le Atua. Amene. Se i faitau mai le. Faamolemole. O lenei ina sau ia, ou te auina atu oe iā Farao, ina ia e aumai lou nuu, o le fanauga a Isaraelu mai Aikupito. Amene. O le finagalo lena o le Atua. Fai mai ua fai atu ia Mose, Mose sau ia, sau ia oe lou atalii, e te alu i Aikupito, aisea? Se i aumai lou nuu. A o ai lea e faamoemoe i ai Mose? Ua na o le agaga o le Atua. O le agaga o le Atua lea na feaveai ai le vao matua. O le agaga o le Atua lea na na vaeluaina ai le sami ulaula. O le agaga o le Atua lea na fai ai vavega i luma o Farao, ae a? E le taitai ona talitonu Farao. Na oti loa le atalii ulumatua o Farao faatoa tau faapea mai ai isi toeaiina, a ua tele tagata ua maliliu ulumatua ae le talitonu. Ae ou te tau ia te oe, o le finagalo lea o le Atua. O le mea tonu lava lea na tali ai Iesu i i. Amene. Ma Iesu, taimi, masina, aso, tausaga, e te fiu e tau maitau ma tulaga i ai mea e tutupu. A lea, lea e tupu lea vavega i i ma mea na faia e le Atua. Aveese mai ai lona nuu mai Aikupito, te iloa oe, o le finagalo o le Atua, aua ne i o tatou ola pologa i Aikupito. Amene. O le mea lena lea na fai ai ia Mose, Mose, ua oo mai le alalaga o ou tagata, ua oo mai le tagi a tagata, faapena ona fia saoloto. Sau ia, sau ia ina alu e te aveeseina mai ma aumai. O le agaga o le Atua lea na feaveaiina mai ai. O le agaga o le Atua lea na puipuia ai. E te iloa oe, tele o tausaga lea na feoai i le vao. Ae a? E le pala ofu, e le pala seevae, e le pala vae, amene. Pe na fai ni seevae i na taimi ae fai mai a, o le agalelei lena, o le agaga lena o le Atua. Just only the Spirit. Amene. Na o le agaga o le Atua, ave sau taulaga pati i le Atua i lenei taeao. Na o le agaga o le Atua e mafai ai, that's only the Spirit. That's only the Holy Spirit of God Almighty. He is the King of Kings. He is the Lord of Lords. O ia e faapena ona mafai ai mea uma. Mea lena lea na fai mai ai Iesu. Na fai mai Iesu ma fai atu i ai i le aualii ia na fesili, e tuu ai le pule faitalia a le Atua. I le taimi ma le aso, masina, tausaga, o le mea lena e pule ai le Atua. Esekielu lena faamolemole. Auā ou te avea outou ai nuu ese, ma ou faapotopotoina outou mai nuu eseese uma, ma ou aumaia outou i lo outou laueleele, ona ou sausauina lea o outou i le vai manino, ona mama ai lea o outou. Ou te faamamaina foi outou i lo outou leaga uma, ma a outou tupua uma. Ou te avatu foi ia te outou le loto fou, ma ou tuu i totonu ia te outou le agaga fou. Ou te aveesea le loto maaa ai o outou tino, ma ou avatu ia te outou le loto aano. Ou te tuuina atu lou agaga i totonu ia te outou. Tou te savavali ai i au tulafono, tou te anaana foi i au faamasinoga, ma outou faia. Tou te nonofo foi i le nuu na ou foaina atu i o outou tama, e fai outou mo'u nuu, e fai foi au mo outou Atua. Ou te faaolaina foi outou ai lo outou leaga uma. Ou te valaau foi i le saito, ma ou faatuputeleina, ae ou te lē tuu atu se oge ia te outou. Ou te faatuputeleina foi fua o laau, ma mea e tutupu i le eleele, ina ia lē toe oo ia te outou le faaluma mai o nuu ese ona o le oge. Amene. O le talitonuga lena lea na tali ai Iesu i i. Tou te fiu e matau le taimi, masina, tausaga. Amene. E tuu ai le Atua i lana pule faitalia. Tasi lea vavega na faapena ona faia, fai mai ua taapeape Isaraelu. Amene. Ua taapeape Isaraelu. O le tala lena a le Atua na fai ia Esekielu. Esekielu, alu e tau atu i lou nuu. O fea o i ai e mafai ona ta toe aumai ai le agaga o le Atua. E toe faatasia mai ai le agaga o le Atua. E toe aumai faatasi i latou. Fai mai ia, ou te tuu i ai le loto. E le o le loto maaa lea na i ai. E le o le loto lea na faalii ai. E le o le loto lea na alu ese ai. Ae fai mai Iesu, ou te tuu i ai le loto e faapena ona toe foi mai ai. Ou te tuu i ai latou le loto fou, ia tuu ia latou le loto naunau. The humble heart. Le loto e faapena ona iloa ai ma o latou iloa, o lo o soifua le Atua e faavavau. A lea mai i le tusi lea a Esekielu, fai mai le Atua, alu, alu e tau atu i ai, ou te toe aumaia, ou te toe tuu i le laueleele, o le laueleele o outou tama. E le fai mo latou la. Tagata ia na latou faaoa, fai mai, fai mai le Atua, leai, o outou e fai mo outou le laueleele, ou te toe aumaia outou. E le toe i ai se oge, aisea? E tilotilo mai nuu ma faapea, ui foi o le fanau a le Atua a la e oge. Amene. Fai mai e le toe i ai se oge. O le tala lena a le Atua lea na fai i i. Fai mai ia, tou te fiafia ma tou nofo fiafia i le laueleele. O le ata foi lena ua aumai e le Atua loma, lo tatou tama ia tatou. Amene. Faapena ona tatou iloa le faamaoni ma le agalelei o le Atua. Leaga o mea na, o polomisi mea na. O polomisi mea na lea na polomisi ai i lona nuu. Fai mai ia, tou te le toe oge, tou te le toe fiaai, ae faapena ona faamanuia le Atua. Ou te tuuina ia outou le loto fou, the new heart, faapena ona tou vivii mai ai, tou te saili mai ai. O le finagalo lena o le Atua, e tuu i le tagata le loto fou ia na iloa ona vivii i le Atua, ae sau e te vivii e sisii ou lima i le Atua, aisea? Leaga o le Atua lea tatou te auauna i ai. He is God is alive. O le Atua e soifua, e soifua, e ola pea, e faavavau. O le tala lena a le Atua lea na fai ia Mose. Mai Mose, o ai la ou te alu e tau? Fai mai, ae fai mai le Atua, tau i ai, o au, ou te ola pea. E soifua pea e faavavau. I am who I am. E tau mai ai e pule lava le Atua. O ia o le pule aoao o mea uma. Tatou te talitonu mo tatou iloa po o fea lava tatou te tilotilo i ai, po o fea tatou te vaavaai i ai, o i ina tatou te iloa e faamaoni le Atua. A lea na fai ai le Atua i i, lea na toe aumai ma toe tuufaatasia, lea na toe aumai po o le a lava le loto maa o tagata ma le latou le fia talitonu i le Atua, lea lava na faatalitonu e le Atua i i. Aisea? Na toe aumai faatasi e le Atua. Na toe aumai faatasi e le Atua. A lea ua oo mai le taimi o Iesu, fai mai Iesu, aua ne i tuua Ierusalema. Wait until when the baptism of the Holy Spirit. Tou te maua ai le fesoasoani o ia o le Agaga Paia. Amene. Mai Iesu, faatali. Ae tatou tilotilo la i le taimi lenei ua tatou oo mai ai, o tatou toe faatali. Amene. O le mea lena lea na fai mai ai Iesu i taimi, masina, aso, tausaga, e pule ai le Atua. O le taimi lenei, tatou te le o toe faatali seia, se i tatou o matou ona auina mai lea o le Agaga Paia. O lea ua i ai le Agaga Paia i le taimi lenei. Amene. Le a le mea e le ave ai sau taulaga pati? Ave sau taulaga pati i lenei taeao, o lea ua i ai le Agaga Paia. Ae te iloa le faafitauli, o oe ma au. Amene. O oe ma au. Ae tilotilo la i ai i mea ia na avatu, sao lelei Iesu. Amene. Sao lelei Iesu. Mai e tuu le pule faitalia. That's own authority, my Father in heaven. He is an Alpha and Omega. Amene. O ia o le tupu, e aoao e paia, e mamalu, e silisili. Fai mai la ia o Iesu, aua ne i tuua Ierusalema. Amene. Silafia lelei ia Iesu, e tatau ona i le Agaga Paia. Aisea? Leaga lea la alu. Lea la siitia Iesu, aea? Auina mai le Agaga Paia. E fai ma fesoasoani, e fesoasoani ia te oe i mea uma. A o le manaia ia fai mai e auina mai. God's promise. O le promisi lena a le Atua. He sent the Holy Spirit. O le polomisi lena a le Atua, aia, auala mai ia Iesu. A o le a? O le Agaga Paia o le Atua. Amene. Toe ave sau taulaga pati i le Atua i lenei taeao. Ese le faamaoni o le Atua. O plan uma a le Atua, ese le manaia, ese le matagofie. Amene. Aua te popole, o lea ou te vaai atu ua tatou naunau, a lea foi ua uma le tatou lauga. Ua vai e le whakatele a 11 e viia le agalelei o le Atua. Ke loi, o lau a lea tala. A e alu i le fale ae ave se, se mea se tasi se lua, viia le agalelei. Ae a faapea e te moe mai, a la ou te fai atu e leai ma se isi. Lona uiga la e le o i ai le au momoe. Amene. Haleluia. Loto ave sau taulaga pati i le Atua i lenei taeao. Haleluia. A o le mea lena tatou tilotilo i ai. Fai mai le tala a Iesu i, aua ne i tuua Ierusalema. Aisea? Se i papatisoina i tatou e le Agaga Paia o le Atua. Ae a le taimi lenei ua tatou i ai? O toe fai mai Iesu tatou te faatali. Leai, tatou te le o toe faatali. Na o le tatou tatalo lava tulivae, sisii o tatou lima ma tatou valaau i le Atua. Faatumu oe e le Agaga Paia. O le faafitauli, o oe ma au. Ae agree ai, ave sau taulaga pati i le Atua. Amene. Ae agree ai e sao, o oe ma au lea, leai na poloka. Ave sau taulaga pati i le Atua lenei taeao. E moni ma faamaoni le Afioga a le Atua. Amene. Tatou te le o toe faatali la i se isi mea. Aisea? A lea ua i nei le Agaga Paia o le Atua. Upon us, in us, with us. Le Agaga Paia lena o le Atua. Le luga ia tatou. Lea ua i totonu ia, ia te au. Amene. O lea ua, lea foi na te taitaia au. Amene. Galuega lena a le Agaga Paia. A o le tala lena a Iesu fai mai, o mea uma e faapena ona avatu e le Agaga Paia. O mea uma lena lea na go through o Iesu. Amene. E le soona faia la e le Agaga Paia se mea, o mea uma ia na na saunoa ai Iesu ma mulimulitai ai Iesu ma faia, o mea foi na le faamanatu mai e le Agaga Paia. Ese le lelei. Ese le faamaoni o le Atua. Ia, tatou maua loa le tagata. Amene, amene. Ane ku mai ka ko siona ka siona. Amene. To go and bring people to Jesus Christ as a membership in his family. To develop them as Christ. Maturity through the word and the work of the Holy Spirit. To equip them. Amen. Hallelujah, Lord. Praise your name, Jesus. Hallelujah. In order to glorify God's name. Amen. Ave lea o sau taulaga pati i le Atua. Ke lo oe. Ese le lelei o le Atua. Ese le faamaoni o le Atua. O lona lena agalelei ma lona alofa. Amen. Ina ia faaaogaina oe, faaaogaina. O le a le mea ua valaauina ai oe e le Atua? Amen. O le mea ua valaauina ai oe e le Atua. Tatou onosai. O a faafitauli, o a mea tatou te vaai ai i le soifuaga lenei, ua na o le Atua tatou te, tatou te sulufai. E leai lava se isi. O a mea e tutupu mai, o oe lava ma au o le tagata ia. A o le Atua, o le Atua alofa. O le Atua e faamaoni. O le Atua e agalelei. O le Atua na te auai ma faatasi mai tatou. Amene. A o le fesoasoani, o le Agaga Paia lea, e auina mai e le Tama i lou igoa. O ia lava na te aoao ia te outou i mea uma lava. E faamanatu mai foi o ia ia te outou i mea uma ou te fai atu ai ia te outou. Amene. Fai mai ia, e aoao, e faatonu. Ae a? O le suafa o Iesu la e aoao mai ai le Agaga Paia. Aisea? Leaga o mea uma ia na sau Iesu fai. Amene. O Iesu lea sa i le lalolagi. O Iesu lea sa faamalolo mai. O Iesu lea sa faia vavega, sa tutuli temoni. Mai lea o Iesu o le a ou alu, ae auina mai le Agaga Paia. Le Ekalesia, leai lava se isi mea tatou te malolosi ai. Leai lava se isi mea tatou te manaomia. There's only the Holy Spirit. There's only God Almighty. Na o le Agaga Paia o le Atua e mafaia ai. He is our helper. Fai mai o ia o le fesoasoani. O le fesoasoani e tatau ai. Lea na faia e le Atua le fesoasoani i le amataga ia Eva. Tuu ia Atamu e faapena ona fesoasoani i ai. Le a le mea e vaivai ai? Le a le mea e manaomia e fia ai Atamu? Faapena ona fai e Eva. alu e fesoasoani, faapena foi Eva ia Atamu. Amene. Ae oo mai i le taimi o Iesu fai mai a, faatali aua ne i tuua Ierusalema. Aisea? Se i papatisoina outou e le Agaga Paia. A o lea na fai, lea na tatou faalogologo nei, tusi lena a Esoto fai mai e a le Atua, Mose, alu e aumai lou nuu. Amene. O le mea lena e pule ai le Atua i ana polokalame ma ana fuafuaga. Ua alu e aumai lou nuu. O le agaga o le Atua lena e galue i ina. Oo mai le tusi a Esekielu fai mai a, la foi na galue le agaga o le Atua. Tatau ia te oe. Faapena ona i ai le agalelei o le Atua ma le faamaoni o le Atua. O a polokalame, o a fuafuaga, o a mea o tatou i ai, tau ia te oe, e lelei lava le Atua. E faamaoni le Atua. E alofa le Atua. E agalelei le Atua. Fuaiupu lena e 8 faamolemole. O le a oli e lele. Fuaiupu e 8 o le Ia, ua tou silasila la i ai i le laa tu. Haleluia! Ave sau taulaga pati i lenei taeao. Haleluia lo. Galuega. Fuaiupu e 8. Ae peitai, o le a maua e outou le mana, pe a afio ifo le Agaga Paia i luga ia te outou. E fai foi outou ma molimau ia te au i Ierusalema, ma Iutaia uma lava, ma Samaria, e oo lava i tuluiga o le lalolagi. Amene. Ave lea sau taulaga pati i lenei taeao. Fai mai ia, tou te maua le mana pe a afio mai le Agaga Paia o le Atua. Ou te tau ia te oe. Faapena ona tatou te le o toe faatali le Agaga Paia i le taimi lenei. We not gonna wait until the Holy Spirit is coming. He is here. The Holy Spirit is here. Amene. O le Agaga Paia foi lena lea ua fai e le Atua, ua lava faitauga tusa i le aualii. Viia le agalelei o le Atua ma le faamaoni o le Atua. Faapena ona ave sau taulaga pati i lenei taeao. Faapena ona tatou faatali. Amene. Faatumuina i le Agaga Paia o le Atua. O a polokalame, o a fuafuaga, o a mea o lo o faapena ona valaauina ai oe e le Atua. God was calling you in your life. Amene. To do the will of God. Tala lena a Iesu. To do my Father's will. Faapena foi ona tatou faia le finagalo o Iesu. Fai mai ia, auina mai le Agaga Paia e fai ma fesoasoani. Tatou tulai mai lenei vaega o le taeao. Amene. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Sia outou lima i lenei taeao. Hallelujah, Jesus. Thank you, Lord. Sia outou lima i lenei taeao. O upu lena a le Atua mo tatou i lenei taeao. Wait until the Holy Spirit. Ae tatou te le o toe faatali. O lea ua uma ona papatisoina i tatou. Pau le mea o le tatou o e fai le galuega a le Atua. Amene. Hallelujah, Lord. Praise your name, Jesus. Sia outou lima i lenei taeao. E laei oe i le mamalu ma le viiga. Ia faapaleina oe le Atua e. Ua momoli. te oe. Faamanu ia te oe. Faitaulaga ia te oe. Lou Atua e. E leai se tusa ma oe. E leai se tusa ma oe. E leai se tusa ma oe. Viia oe. Viia, viia oe. Lou lelei. Lou lelei. Tau atu i le taeao, tau atu i le po, lou faamaoni. Ia viia oe. Tau atu i le taeao, tau atu i le po, lou faamaoni. Ia viia oe. Tau atu i le taeao, tau atu i le po, lou faamaoni. Ia viia oe. Tau atu i le taeao, tau atu i le po, lou faamaoni. Ia viia oe. Sisi ou lima ia te oe. Faamanu ia te oe. Faitaulaga ia te oe. Lou Atua e. E leai se tusa ma oe. E leai se tusa ma oe. E leai se tusa ma oe. Viia oe. Viia, viia oe. Viia lou lelei. Sisi ou lima, hallelujah. Yes, Lord. Sisi ou lima ia te oe. Faamanu ia te oe. Faitaulaga ia te oe. Lou Atua e. E leai se tusa ma oe. E leai se tusa ma oe. Ia viia oe. Viia lou lelei. Ia viia oe. Viia lou lelei. Ioe lo matou Atua, ia viia lau afio e faavavau e faavavau. O nei mea uma matou te faia Tama. Matou te faia ia e fiafia mai lo matou Atua. Laei oe le mamalu o le viiga. Mea uma lenei taeao, foi lou lava viiga Tama. Faafetai mo le aufaipese, faafetai i o latou leo lo matou Tama. I ai lau faauuga Tama, faafetai i le Ekalesia le Alii o ia ana mai lenei taeao. Agalelei oe lo matou Atua. I ai lau faauuga faamanuia Tama i le matou toe foi atu lenei taeao. Faafetai lau upu lo matou Tama. I lou agalelei o lou alofa o lou faamaoni, faafetai lo matou Atua i lenei taeao. Agalelei si o matou Tama o tulai ai, agalelei ai lau faauuga Tama. Ia foi le faletua, si o matou tina ia Soe aemaise o aiga ma i latou uma Tama. O foi le alii e le malaga le maliu ma le oti, pai lou agaga lo matou Tama, le tina ia Grace, latou uma le alii e lenei aso lo matou Tama agalelei, o ai foi ua asia le malu ma matou faitaulaga faatasi, agalelei oe lo matou Atua. mea uma lo matou Tama, ia foi le viiga ia te oe lo matou Tama. Le mai, i ai lau faamalologa, we claim, Lord. Matou te faapena ona matou talia i le faatuatua lo matou Tama. Le mai o a mea o tupu i o matou tino, matou te valaau faafetai lau faamalologa lo matou Atua, i le suafa manumalo o lau Afio Iesu Keriso. Agalelei lenei taeao, mea uma matou te faia, ia maualuga lou lava viiga. Faafetai lo matou Atua i lou auai mai, i lou fesoasoani mai. Mea uma matou te faia, ia viia lau Afio e faavavau, lou suafa ua matou ole ma valaau atu ai. Amene ma amene. Ia,